Selebra Loron Mundiál Jornalista, Sekretáriu Jerál Timor-Leste Press Union, TLPU, Zezito da Silva, reprezenta jornalista Timor-Leste hato'o preokupasaun ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta kona-ba problema hirak ne'ebé durante ne'e jornalista hasoru iha baze. Zezito da Silva hato'o preokupasaun ne'e liga ho kazu Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, PCIC, ne'ebé uluk notifika jornalista sira liga ho servisu jornalista nian. Kazu ka karta sira ne'ebé maka kuandu to'o ba denunsia ka notifika jornalista sira, primeiru, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, PCIC, hanesan notifika hela jornalista husi jornál Diário Independente, ne'e ba dala rua, ba dala rua. Depois, tuir fali mai, notifikasaun ida husi tribunál rasik. Nune'e mós ita hotu akompaña katak kazu liuliu governu liuhusi MAPOMS, Ministério dos Assuntos Parlamentares e Comunicação Social, ita hotu akompaña katak ministru ka ministériu ne'ebé maka responsabiliza kona-ba órgaun komunikasaun sosiál atu haree ba órgaun komunikasaun sosiál sira mós finalmente bele akuza ka denunsia ita-nia jornalista ka xefe redasaun hatutan.com, tanba publikasaun sira ne'ebé maka sira publika. Ne'e ami hanoin katak, hanesan reprezenta jornalista sira tomak hanoin katak ida-ne'e ameasa boot ida ba liberdade imprensa iha ita-nia rai. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta katak, kazu hasoru jornalista bele rezolve iha internál, la presiza tenke lori ba tribunál, tanba jornalista servisu ba públiku. Polísia, PCIC, labele instrumentu fali podér nian para ba halo presaun ba jornalista sira. Sira-nia papél, haree kona-ba krime organizadu, haree kona-ba violénsia, ne'e omisídiu, buat ne'e, ne'e sira-nia papél. Ba oin, ha'u pesoalmente, ha'u labele halo buat hotu-hotu durante tinan ida nia laran. Estuda mós buat barak, analiza buat barak, hetan dokumentasaun oioin, para haree ba oin oinsá mak bele hadi'a situasaun malu. Agora, se iha artigu ruma jornalista ida hakerek ke hanesan kanek, ne'e? Elementu ruma, nia bele privadu, nia bele membru governu, nia deputadu, nia dignidade, klaru, nia iha razaun, direitu para lori ba tribunál. Tribunál mak depois tenke ser independente i sukat buat ne'e hotu-hotu didi'ak. I kazu balu, juís mak devia hanesan arkiva tiha kazu ne'e, tanba kazu ne'e la vale buat ida, buat situasaun grave ida ke tribunál la kualite buat ne'e. Buat ne'e, mezmu ke iha faktuál kan, rezolve a nivel de Konsellu de Imprensa ka, mana, la'ós atu tribunál. I Enkuantu Loron Mundiál Liberdade Imprensa tinan ne'e, iha Timor-Leste, jornalista timoroan selebra de'it ho halo diálogu entre Prezidente Repúblika ho jornalista sira ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidensiál, kuarta-feira, loron 3 fulan Maiu, tinan 2023. Partisipa iha diálogu ne'e mak reprezentante Asosiasaun Jornalista Timor-Leste, AJTL, Susana Cardoso, Provedór Direitu Umanu no Justisa, PDAJ, Virgílio Guterres, Konselleiru Konsellu Imprensa, inklui jornalista timoroan sira. Reportajen Selfia Nakait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.